kisa confuse wng tongo. Omo joto lukurok chubabai mani. 3 lakh 36 hajar. Sok pailaikha chwng chini bukhuk Sonjorani nogo, chwng je mantwi chubalainani bagwi, je lukurok chubamani, lukurok maya nangmani. Ang aro sana muchungo chini je TPF team ni Hyderabad Dinesh Debbarma, borokni team hoite je mantwi borok horjak already rang. Hwnkhe chwng boni nukhungno yaphar lainai, hwnkhe tai oro je lukurok onek chubalaijak, kha gwnang maya gwnang lukurok, borokno belai khe maya nangwi boni nukhung chukya nugwi chaya nwngya khe lukurok borokno chubalaikha, hwnkhe chwng bono o rangno chwng yapharna phailaikha, belai khe khairokma songcha, belai khe uanama songcha je obo khe rugi kwlai tongkha, onek balukha, chwng puila bo nok nugwi mankha, Mumbai o thangwi chwng rang puisa kwrwi yak khali wngmani bagwi nogo ma phaikha, hwnkhe chwng tabuk bisingo haplainai tei waisa chwng bono. Naidi boni nukhung rok bomo hai hai na. Boni nukhung rok bomo hai belai khe nang nugwi tongma kha, boni nukhung hai khe se tongjak. Hwnkhe buini building tin tala dui tala building tong se chubajak, chini lama khe nukhung hamya bo se chubajak. Tabuk borok je mantwi rang yapharlainai tamo. Omo wngkha khe borokni je manmani chini khachuksa dada bai phailaijak chwng je mantwi je joto lakh ni upor no. Obono chini bukhuk Sonjorano chwng yapharlai sinai chini. Obo je khairokmani lukurok maya nangwi bono hamjakthung hwnwi khairokma kwbang lukurokno maya kwbang. Borok je mantwi chubakha khoksa hinya khoknwi hinya college ni student rok kwchal kwchal ni borok rok yang Tripura, all Tripura ni borok chwrai rok jeno khoksa khoknwi chubalaimani nugo. Bono ang ani bisingtwi bono ang belai khe paiphiliya hambai. Nok hai khe swk bini bagwi khairokjagwi maya khaiwi, kwchal kwchal ni borok chwngno call khaio, chwng donation khai manai de rok hinwi borok tabuk donation khailai tongo bini bagwi. Chaya nwngya khe nukmani khe khe video rok nukmani watwi rok manjaklaiya, satung hinya watwi hinya borokno donation khailaimani nukha. Bono ani bisingtwi bwkha baino ekdom paiphiliya hambai ma rwo. Nok hai khe uansukmani bagwino chini dopha teisa kuchuk kana hinwi ang uansugo. Joto je khaiya tongnai rokbo nobo khaibaidi. Sudu bini simiya chwng recently tai kaisa video nugwi manai no Trishan Tripura 1 bosorni chwrai. Bini heart, bini je lungs problem wngjak, bono chwng tabuk chwng chubalainai bono bo. Hwnkhe o bisingtwi nobo kisa misa chubalaidi chini kwkhwi Trishan Tripura no 1 bosorni chwrai. Hwnkhe chwng tabuk bono rang yapharlainai. Hwnkhe chwng tabuk chini lukurok chuba hormani chwng puya Sanjana ni bini ama bai no o rang no chwng yapharwi rwlai sinai. Hwnkhe chwng tabuk chini bai no o je rang oro lakh ni upor 1,02,195 tei siki rok tongo. Siki rok abo khe aswk chwng lekha liya, siki rok tongo. Hwnkhe abo chini puya Sanjana ni treatment ni bagwi chwng borokno yapharwi rwnai. Tei o jora belai khe hambai rwo chini je chubanai rokno. Obo chwng ya je chini lukurok bono khairokjagwi hamjagwi bini treatment ni bagwi hwnwi borokni aswk rangno chuba hormani borok bo abo hai khe kwbangma kosto khai phano chuba khna. Aboni bagwi o jora belai nije chaya nwngya khe borok kha khamo. Kha khamo. Tei tamjani hai ma tongo ta chwng aswk chini borok rok tabuk phano hamjak lai kho, belai khe mane dukho nango. Chini borok naidi, tabuk phano mane aswk khe maya gwnang tongo, tabuk phano duniya o belai khe ekdom saibo saboni kok kwrwi. Ekdom je Tiprasa chwngno je chubanai rokno aswk khe chwngno believe khaio, aswk khe chwngno biswas khai rang rohor laikha. Abono chwng rohorna muchungo, ang kisisa sana muchungo Kripesh Debbarma hinkhe chini Mono area ni no Moinamani, da Kripesh no paiphiliya hambai bwkha bai no. Anong Tiprajwk hinwi Facebook page ni bai bono bai belai khe paiphiliya hambai. Hinkhe tai New Tripura Police RK Nagar ni o borok team bo je khoksa khoknwi phano borok chuba laikha. Hinkhe borok belai khe paiphiliya hambai. Hinkhe tai kaisa khe Education Department Agartala. Oborok bo ekdom paiphiliya hambai no. Ekdom bwkha bai no paiphiliya hambai ma rwo borok no. Aswk khe chuba laikha. Hinkhe tai oro tongo bai Tripura People Foundation ni team rok. Hyderabad. Obo wngkha Da Dinesh ni team. Omo khe Hyderabad ni Dinesh Debbarma. Hinkhe borok je chukmani kisa misa. Karon nokni ro je Google limit kwrwi kha. Oboni bagwi nokni rohormaya wngwi chwngno call khai, dada pohorni kisa ani kisa rohorlaiwi chwng nokno yapharlai phikha ta. Abo hai khe chwng bini bai, koyani bai, ani bai miliwi chwng lakh ni upor tongo oro. 1 lakh ni upor. Hwnkhe ani oro wngkha Bangalore Tiprasa borok bo rohorkha. Yang tamo se wngkha ma twi bandal ni. Bongni bazar committee. Hwnkhe tei ani account o je rohornai rok Hinkhe borokni mung to kwbangma ang aswk sai manliya. Aswk borokni mung to chwng samaya. Hinkhe o jora belai hambai norok abo hai khe kha nangwi chini kuyano chuba hormani bagwi ta. Hinkhe tei kaisa chini Samunu area ni chwrai chikon chikon class 9, 10, 11, 12 college pornai rok. Bok je chuktwi, bok je mansak, satung watwi hinyawi charjon, borok charjon miliwi nongno aro rohorjak abo bo tongo. Hinkhe tei kaisa khe Teliamura ni chwrai rok student rok. Boni mung khe Priya Debbarma, Payal Debbarma, Sunam Debbarma, Bristi Debbarma. Borok bukhuk bwrwi miliwi je mantwi aro kisa misa rohorlaikha borok. Khoksa khoknwi phano. To phano chubama tongo boni khairokma kwbang. Hinkhe o borok nai nwng tamo kok kwchanai muchung bai je chubanai rokno phai de na. Ang to bongno ang aswk sana rwngya phano ang bwkha bai kha, bwkha ang mothe khe sana se rwngya mwnai. Ang takhuk bukhuk ang mwnai songrokno, lukurokno, je baire baire tongnai rokno, chubanai rokno ang khulogwi sana rwngya phano ang jora tei khe ang bwkha bai abo mothe khe sana rwngya. Tobo ang bongno mar kheno hambai rwo. Chwngno je mwswk kwlai kosto khai chubaui tongwi mani. Ani sajwk Sanjana-no khairokjagwi borok chubaui mani ang bongno belai belai khe hambai rwo. Ang aboni pore bo tabuk. Chwng naidi bini bagwi bithi nahan thamani thwiya simi se baki tongo lama accident wnglai lai mani. Abo no. Hwnkhe iko ani mwnai Pohor bai mwnai Bishal bo chwngno bwsate bithi rok nahar riphaikha. Hwnkhe ta iko abono wngwi ang mwnai Pohor bai mwnai Bishal no bo ang mar khaino ang kha khok sana rwngya phano ani bwkha jora twi khe ang mwtwi wngwi tongo mwnai song. Abono ang lukurokno bo ang khulum horo hachal tongtwino. Chwng to puilani simi no khai phaikha. Je starting man simi no. Aro simi starting khaimani tabuk sujra nono logi ri tongkho da. Logi ri tongkho mwnai song nongno to ang aro ang mwtwi ang sana se rwngliya mwnai nong kok rokno to ang nong gunui iko lukurok bo nukjagwi iko ja sanai rok bo atekhe sapaio ang sao bokno bo mwtwi ang borok tabuk bwchai tongkho bithi rok bo nahar tong ang jotono no sao. Hwnkhe je phainai rok bo borok bo sao atwino kaham no sao. Abono teibo kuchugo kai tongbai thung hwnwi ang kabo ang phone rok naiwi ang kabo o jara watwi satung manjagwi chaya nungya khe sisi rara rok bo baksa phai ang bono mar khe khairogo jotono no. Khulum bai o mwnai song songno ang jotono no kuchugo karwi ang ashirbad rio. Hambai rio ang. Bai hingke chwng nono. Obono chwng yapharlainai bai. Obo kisisa, obo nadi bai. Hingke belai khe hambai tei bo chini kwbangma college student hindi kami kami, bazar bazar abo hai khe kwbangma group thumlai tongkha. Bini bagwi collection khwlalai tongo. Jotono no hambai. Kaisa kaisa khe to mung khoi manliya, social media kwbangma nukha. Aboni bagwi norokno belai khe hambai tei kwbangma chuba chuba phaikha miya rogo buini dopha rokni bo phaima nukha, chini dophani bo omo hai khe kwbangma tabuk chubalai tongo. Aboni bagwi jotono no hambai ani wngwi tei jotono paipile hambai nongni kosto khe chwng chini koyani bagwi chubalai tongma bagwi ta belai khe hambai. Hinkhe tei kisa koina muchungo naidi sana thang khe saya bo yokya kokno chini prano pran hinya waisa chwng bini bagwi Arunachal thangwi bithi rok naharwi phaikha belai khe uanama swngcha o je exam mani uansukha hinkhe muktwi theng thong kirimani. Hinkhe phaidi chwng bini bagwi je mantwi kisa rang puisa bai chubai maya phano bini bagwi chwng kisa prayer khaibai di mwtaini thani bano jani je mantwi jani suk suk tei chini dadan bai bo ani bai bo kisa wngkha khaidi ang to koi din ang bo treatment ma khaijaknai ani o bisma samani thuwi chai maya wng tongkha tamjani khe saimaliya. Hosuk to sana thangliya hinkhe jara chubanai rokno jotono chwng kaisa kaisa bumung to khui saimaliya hai de na suk borokno hinkhe obono jotono paipiliya hambai. Hingke chwng tabuk bongni je rang koyani bagwi donation chwng abo kisa count khlai. Abo naidi. Amount swi kwlangnai ta. Hingke borok kisa confuse wng tong. O rang. Hingke tabuk se jora. O 3 lakh ni upor wngkha. 32,000. Omo joto lukurok chubabai mani. 3,36,000 ni kisa kwbang. Kisa kwbang. 34,000, prai 2.5 lakh. Oro tongo, oro tongo, oro tongo, oro tongo. 8 lakh, abo lekha jaya kho. 8,000. Hingke 3,36,000 na? Omo hai wngkha ta 3,36,000 ni tei gura mura kisa tongo. Abo aswk lekhai manliya ta. Hwnkhe tei kisa sana muchungo tabuk to je boni je GPay, original GPay rwnai rok. Original GPay rwnai rok Amit Debbarma, Amit Kumar Debbarma hinwi rwo, Suhani phainai, hwnkhe tei kaisa khe Bibu Debbarma. Borokni account o rang bwswk phai phaiya, chwng to abo saimanya, abo borok nukhungni khobor. Haiphano saimanai lukurok to chuba kha bwla hai de na. Haiphano saimanai khe tai baini account bo rwjak tongo, aro bo bwswk hap tongo, abo saimanya. Abo boni family matter chwng je real nungmani je bastob nungmani abo sai khna rwo. Hwnkhe Bibuni account bwswk tong, and Amit Kumar ni rok bwswk tong, borokno saima sinai hwnwi. Abo borok ulo hisab rw. Borok hisab lai si tong ta. Hwnkhe chwng je manpai abono khlai kha ta. Oh, amni ni account number bojak na. Hwnkhe yang hap to ulo ridi ta. Hap kai borok lai ta. Oh. Bai khe sab nini tamo khlai ba? Nini bai. Bo khe ta. Oh, nini bai jogo, mane kumui ni bini bai kotor. Oh, State Bank ni rijak na. Oh, nini bank o tam phai? Bank o tam mung phai? Bojonti Mala na? Okay. Hwnkhe sono chini lukurok chuba phaimani, hwnkhe borok last o tai dui tin jonni account rijak tongo, borokno saima sinai, hwnkhe omo chini o je boni account limit pai se chini dada Pohorni bai ani rwi ma rwo, hwnkhe o rimani no chwng joto ri phaikha boni khoksa khoknwi porjonto puisa rokbo tongo na chini oro. Abo asole khe male puisa. Puisa. Le oro bo tongo, taibo tongkho oro. Oro puisa porjonto tongo chwng. Puisa kwbangma tongo oro, puisa rok. Abo joto pura ri phaikha. Abono ta lukurokno ekdom bwkha baino paiplaiya, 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 hambai, hambai ripai se ripailiya nokno. Aswk khe nok khairokma kwbang khe chuba laikha. Belai khe paiplaiya hambai nokno. Hwnkhe ani bwkra rokbo maya nangjagwi, bono khairokjagwi, bini bwsani bwsa hai wngjagwi maya nangjagwi. Bo 500 rohorjak, hwnkhe tei kaisa wngkha omo ani mamano, mama Athola hwnwi bo 500 taka, ani bwkra 500 taka rohorjak, bono bwsani soman wngjagwi khairokjagwi. Obo ani bwkra song rohormani. Belai belai khe hambai kaka ba mama. Aw. Belai ang bongno khulum horo ha koso hwnwi borok nugwi no ani sakno khairokjagwi rohorjak khna ani mwnai bwsani bwkra pho kaka song. Belai ang bongno belai belai khe hambai rwo kaka, nokno ang kha koso khulum horo.